Agora, ami N kre so intende Minis a, minis a ta pamodi. xateau. Klaru ki minis sa ta xatean, bus minis é tudu tóksiku, mo. Não. Ka bu ri ka ten piada. É como é pessoal, tudo tranquilo, não espera mas sim. Uh, na intro sa tô Neina ku MC Prego Prego in love, brincadeira à parte, porque é só marketing. Se eu referiba na último vídeo, es ali simplesmente para confirma uh, aquele que eu não sabia. Uh, e, bem, pelo menos Neina tem certeza disso, né? Mas só marketing, mas para prego, prego, prego e a fla, que cresceu fit. Mas quanto a isso, Neina fla pesa abafa, kasi me. Uh, então, mas antes disso, põe gosto, inscreve na canal se não é inscrito, certo? Eu então hoje tinha pessoas que estão vídeo, quer dizer, a maior parte que te inscreve, que te entende para morrer, é de graça que vai paga. Isso também fica quem é que é inscrito que atua conteúdos, então se quer continua a conteúdos, clica na subscrever e fazer parte dessa grande família. Eu sei qual é, checa malta, depois não ter a nossa opinião. Não. Qual é não? Nem fala coisa sério. Ao fica, ao fica, Pera, fica amor, minha bolado. máquina, minha, minha máquina resolve caprichar lá, filho. Pera, amor, assunto é muito sério. Chama agora. Dá. Pamodi, que você tá fazendo tudo que é bafafá na internet. É música, não. Se você, uma bus, uma bus minhas gosta de que as pessoas lá. Já vou postura tá mandando mensagem. Ah, Xan djobe carregador de faixa, muita luz a fala. Xan sim, djobe vai, carregador vai. de modo fixe. Vai, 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 vai. Uma coisa está complicado. Tem que estar gerir a situação, esse marketing ali, vamos Já sair de live, já sair de live. Vamos ver se tá volta. Já sair de live, mas tá tornando. não. Ai, nós gosta de um bom bafafá, aquele internet ali. Ai, nós é tóxicos demais. Meninos, venenos, tudo, nós ali. Moco, mulher come tudo, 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 tudo. Já bem, mano. Nem papi, assunto sério. Só não, Nunca. só não vergonha a mim. Só não vergonha A a mim. mim que tem vergonha boa. Ah? A mim que tem vergonha boa. A mim que tem vergonha boa, me tem carol. Agora, a mim cresceu entende. Minis a, minis a ta Pamodi. xateau. Claro que menina tá chateando, os meninos é tudo tóxico, mo. Não. Ka bu ri ka ten piada. Ka ten Não, piada, não, ouve, ouve, prego. ouve. Ah, vou te, vou te mostrar uma música. Vou te, lá na cena que Não, eu estava depois eu mostrar vou uma mostrar música. música, vou falar, mas tem que estar contíssimo. Ya, Yeah. ya, ya. Ya, Já vou crer, vou sinceramente, eu, ya, eu, sinceramente, eu, é que eu sou filho de crema, aquele é que é o caso, gosto de minis. Sim. Cena que tem nada, aquele love pra nele, aquele amor que nós até pensa, mas aquele amor, mas não se fica, aquele era. Não, aquele só foi um marketing que me levou à tona para o som que ia sair. Que normalmente esse videoclipe está saindo manhã no YouTube, ok? Agora, Aquele clipe ali. ah, aquele, aquele, aquele foto que tinha é o seguinte. Aquele foto que empanharam para um, um cenário que queria pôr no estúdio, com o foto pregaram e fica a cantar feitinho, ele botou. Mas só que canto, go, ali, pá, pá, e por coincidência, vou fazer live, vou fazer live, então, automaticamente vem na cabeça, ok. Já entram, fazer um escândalo, mas que era assim, cena que era assim. Cena é a hora que música sai, para pôr aquele foto com fuba, é, que sim. Mas Mas prego, canto que faz aquele live, go, fica, os fãs fica até mandando live tudo, não, ok. Se eu entro ali um, um picantinho, sim, bom, só para coisa fica mais saiba até. Mas, ministro, agora vou. Já é cena dimensão que de. tem nada, De... de mantar, manena, mãe, amor de minha vida. Aquela canada, já um sonho com você. Sonho foi realidade. Filho, sonho foi realidade. Ok, Música já abafa. mostrava ele. Música. Abafa, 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 abafa sonho. Vamos, a mim que sonho ali. Nem mim que quer fazer parte dele. Quer sonho lá, o sonho é bom só. A mim que a mim que tem nada a ver. Ok, a mim que tem nada a ver. O problema é que menino, só tá Eu também que sei, sonho lá, mesmo coisa real. Tipo, menino, que ele sonho de prego. É sonho, Ele sei. tem sonho. É, Ele é a outro mim, tenta sonho. É meu prego. sonho que ele que nem que curte, que ele quer nada a ver. Prego, a bom menino só tá mandando boca na Facebook. Mas a mim já me perde valor de mulher. Não, mas a outra tem que ter entende, mas ela tem isso, mas Marcos tem isso. até- Só que me que falou que leva aquela toalha acima. A mim tá espera, tipo, vou vou que leva ele para o coração. Claro que não, prego. A mim, para mim, sair mesmo marketing, mas não tem que te explicar, menino. Ya, Ma kel marketing li sim, foi un sim. marketing. Não, mas até, mas também explica, mas também explica mais. Só que, tipo, Não, mas é que espera minha videoclipe sempre me explicava, agora para mim falava, vamos fazer um vídeo, agora para explicar de cena, agora. Entendeu? Mas quando, quando o João ensinou eu falei, isso não acaba com ele, né? Não, a mim que achei que o prego. A mim o único coisa que quem que entende é como que a menina pensa, mas que ela foi tudo preparado. Tipo, mini, quando que eu vou entrar na minha live, que me sabe ali também, nem é bilhete. Que inclusive nós me se vai comprar bilhete para amanhã, para mostrar quase acaba, ok? Mesmo fazia live, que assim, me, me também nem é bilhete, prego pedi entrar na live. Meninas, a mim pula na live, tipo, já, pe fala, me, me, pe fala comigo sobre o show. Yeah. Prego, e tinha essas fotos, tudo preparado. Que eu vou fazer outra coisa. Meninas, Foto era para a mim que foto tem era nada para a ver. cenar o clipe, eu até. Só A aquela mim hora que de foca já. Já bem, já. Sem aproveita então, sem aproveita já. Mas Amor, menina, que aquela videoclipe ali cena vai foi morrer, tudo igual. Marte. É tudo Marte, ok? Cena que tem nada que é lógico, né? Nem não gosta dele. Bom artista, fixe. Sempre no direito, nem nada que tá acontece para não samarar, porque ela foi só Marte. Espera, me se entende. Música está disponível, tá sem manhã, o clipe. Clipe está picante. É nosso. Ei, aquele clipe picante, então espera, mo caçar punha imagem naquele clipe lá, bom, Não, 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 não. Não, Prego, ela muito não, boa. claro, poxa, é que assim também, mas para a imagem, vamos puta, é que assim, entendeu? Sim. Clipe que só Tá imagem, clipe que só, é, é um clipe normal, é um clipe normal, só que picante, então tinha que ter uma estratégia, como, a mim que querer só fit, não, manda Mas, fit, a mim que querer só que fit, digo, não tem que fazer igual para mora, o ministro está pedir fit, mas não está fazer um fit como deve ser, fit que é para tudo alguém curte passar a Exatamente, civilização, é que é para ficar exatamente. tipo o ator ali, tá fala com os tá fala Não, asneira que tem na, nada na, na a net, ver com não. os atores, entende? Yeah. Tem que ser um, tem que ser um coisa, um coisa bem feito, bem sabe? Boa. Se a cara se der tempo e não fazer, então, entende? Então, coisa Exatamente. fixe, que tu orientou o menino, que grande geral, mas foi só marketing, menino. Que tem nada, que Meninas, não tá louco, som. que, que é meio doente de cabeça, que nem pega foto na parede, que não foi aquele. Que tem nada, que existe aquilo, ok? Cena foi só marketing, só para nós, eu baixo urinei na manhã, manhã também tá sem a música, eu curto Amanhã é som. dia, amanhã é dia, amanhã é dia 6, dia, dia 6 manhã você tem pega, você tem pega. Amanhã tem muita coisa a acontecer, muito Eu dá trabalho, com muito. passo, meus bem, eu dá com passo, meus baixou, meus curte. E também, só mãe tá só disponível videoclipe. Qual é? Saúde. Ah, o som bom, curto, vou curtir só, som, fixe. Não, são Sadouro, é o EP próprio, Sadouro, tudo que as músicas saem. Mas eu sei que alguém é favorito, é Fugir Regra, que nem aquilo que fazer para mim lá. Hoje está Fugir Regra, papá, manta Então aqui, mas. Hoje está Hoje Fugir não Regra, pode. papá, É aquele, aquele que tem que tá falando, nós, nós para, mano. Gosto, quando os para, cansa menina cabeça, que os cansa cabeça. Se ela é marketing, amanhã eu espero vir o clipe no bem bola pro frente, ok? É nosso, Ok, nós, prega, nós, qual é? Eu espero que eu estou compreende. E que os alguém que só fica a fala, que ela tudo. Oh, Não, aquele tem que ter tanto, fica tanto tem piada, eu sei qual é. É nós, ó. Eu não prego, tchau. Obrigado, ela por compreender, é nós. Yeah, eu sei qual é. Sei que vai, nunca só nunca só consigo trau, nunca só consigo trau. Mas que não fazia, eu não consigo. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Meninas, tenho a zoia, uma pena no pescoço, me tudo invenção, canhos bem, então a mim tem a ver com isso. A mim nunca tem nada a ver, nunca tem nada a ver. Ai, só sabe. Ele É bem aquele que ele mata, aquele ele mata. Ai, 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 ai. Bom, meninos, não sabe, bom. Agora, tudo alguém vai preparar para amanhã, para amanhã não tem grande show, amanhã não tem lançamento de videoclipe de prego, amanhã não tem só coisa bruta que acontece, por isso, não se preparem, energia, não se respira fundo, não se pare de mandar mensagem para morrer. Não se pare de mandar mensagem, mas é bom. É bom, é bom, é bom. Ok? Então, amanhã se me, amanhã se de meu, amanhã se tóxico. Bom, ka ta decepcionou é tema de MC Prego Prego, música essa te circula. Qual é a opinião? Coisa que bate desse tema que MC Prego Prego dedica para Nena, esse talento cabo-verdiana. E usa Nena para fazer marketing, que se me a Nena já afronta com meninas de prego, então que aguenta, que, que aguenta pressão. Já vem fazer live para cancelar aquele jogar ali, para anunciar meu marketing e já está. Agora vamos lá ver. Coisa que não está acha disso, de questão de trazer marketing, marketing, que assim, né, tá falando. E a estratégia, a estratégia para toda a atenção volta para esse, para esse trabalho, ter mais atenção, que se mete a usar na tudo aquele que. Kel ki produtu ki bu ta faze ô ta lansa i bu krê pa ten atenson a el, nton ta faze stratéjia pa kel-la kontise. Nton mal sa ta faze, alguns ta da sértu, otus nen tantu, ka si. Má nhos sabe kual é. Nhos dexa nhos opinion, kal ki é nhos opinion, tudu na komentáriu, nu ta txeka. One love.